Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Yo soy Rose Winter y te doy la bienvenida a Florecer desde dentro. Ponte tus cascos, tus auriculares, tu mate o relájate y recibe esta gloria de actualización celular. Puedes repetir detrás de mis frases o puedes simplemente relajarte escuchando. Vamos allá. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar.
Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira.
y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo.
lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo, para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira.
Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar.
Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor.
Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo.
para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar.
Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar.
Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo, para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo.
lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar.
Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo, para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar.
Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar.
Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar.
Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo.
Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira.
y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo, para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor, de ira, de miedo. Lo suelto. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría
y me generen bienestar. Elijo bienestar. Estoy totalmente libre de dolor. Estoy totalmente libre de ira. Y estoy totalmente libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Y estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría. Y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. Estoy libre de dolor. Estoy libre de ira. Estoy libre de miedo. Estoy lista para que todo llegue a mí con alegría y me genere bienestar. Elijo mi bienestar. ¿Qué tal? ¿Cómo te encuentras? Vamos a decretar juntas en comentarios. Estoy libre de dolor, ira y miedo. Dejo ir cualquier tipo de dolor, de ira o de miedo que haya marcado mi pasado y me permito recibir un futuro nuevo y lleno de nuevas posibilidades que aún ni siquiera puedo alcanzar a imaginar. Te recuerdo que florecemos desde dentro. Todo aquello que tú quieras ver ahí fuera materializado comienza aquí. Hoy lo has sembrado. Que tengas un lindo día, una linda tarde, una linda noche.